Tur rond di Aruba y manera bo ta mira akinanan ta un sitio hopi bunita, pintoresco di Aruba pariba di brug, caminda cu poco poco a crece un situacion di dump cu ta crea naturalmente un situacion higienico pero tambe un sushamento cu ta kita tur e bunitesa y aparencia di e naturalesa di Aruba. Un lugar asina asina bunita caminda cu hendenan tog ta yega tira ya bo mes por wak un suciedad di cantidad di variacion y awe nos ta ahi hunto pa haci e limpi y asina tur rond di Aruba nos ta mobilisando pa nos por kita un suciedad ta crece di dia cu a cera dom y no ta tin un alternativa husto pa percura cu ciudadanonan por yega sin cu nan tin cu paga. Awor nos tin un centro di desperdicio, nos spera cu esaki no ta necesario mas, pero e ta poni caba cu nos tin cu haci e limpi. Naturalmente esaki ta un gran dia di prueba, mi ta kere cu nos tin cu haci hopi hopi regular, pasobra e cantidad di sushi cu tin nos no ta bay keda cla cu un solo dia nacional. Logicamente tin e ploegnan di DOW, di Selimar, di City Inspector y di tambe di turismo cu ta trahando regularmente, pero e sushi cu a acumula durante e ultimo shete ocho añanan cu a cera dump ta asina astronomico cu ta unicamente dianan nacional manera aki nos ta bay logra di haci Aruba limpi bek. Ban sali huntu, ban hasi nos bario limpi, kuminsá mas serka posibel, unda ku bo mira por ta alrededor di bo kas, den bo kaya, na bo sitio di preferensia, kaminda ku bo ta bai, bo klup, bo sentro di bario òf áreanan públiko ku bo ta mira ku nos tin ku perkurá pa ta limpi i bunita. Duna un man, ban kontribuí, bakinan ta tur kaminda, huntu nos por hasi un diferensia.